Ha. Pada siteungoh safir, beuna? Hingga luput akan mereka sembahyang malam dan sembahyang fajar. Jadi, óh lheueh tuboh keunan sembahyang fajar, luput cit. Dan sembahyang afdal daripada tidur. Ya, dan terkadang ditakdirkan. Jadi, nyang keunyan phon di likot, atra nyoe masalah lé geutanyoe tafwid. Tafwid, masalah tafwid, Jika göt bak droen, ya Tuhan, nyan tanyong kheun. Jika bak droen göt. Ha. Dah. Maka bak masalah Nabi kan, seubeuna jih seumayang teuleubeh göt. Seumayang teuleubeh göt dari teungoh. Tapi uroe nyan geupiléh lé Allah keu Nabi teungoh. Beurati inoe teungeut teuleubeh göt dari seumayang. Pakon meunan? Kareuna seuandai jih awaknyan jaga bak watée malam dan seumbahyang pajan iteupat lé musoh. Ka. Berarti peue inoe, dalam persoalan surah? Na nyang göt bak geutanyoe, tapi tanyoe tature nyang göt, tapi hana tateupeue lé geutanyoe nyang muslihat keu geutanyoe. Ka, kan? Tanyoe tateupeue nyang göt tu meunoe. Beugi tanyoe kayèe ngon gasien, göt kayèe. Tanyoe. Tapi hana tateupeue lé geutanyoe. Memang bak tanyoe kayèe göt. Göt nyan muslihat han keu geutanyoe. Nyan hana tanyoe teupeue. Maka, takheun treuk bak Allah, "Ya Allah, neupeukaya lôn, ya Allah, jika jroh bak droe." Pakon meunan? Tanyoe ingin tagabong inan. Ingin gabong peue? Antara göt bak geutanyoe dan beumuslihat bak Allah. Bak geutanyoe pih göt, bak Allah pih muslihat. Terkadang geubalek lé Allah tu. Tanyoe talakée doa bék kaya. Karena menurut pendapat tanyoe, kaya nyan göt. Tapi geujok lé Allah gasien. Berarti gasien nyan leubeh göt daripada kaya. Pakon meunan? Karena tanyoe hanya jeuet tapiléh nyang göt, tapi hana taturi nyang muslihat. Nyan kheueh fungsi kheun lé geutanyoe jika göt bak Allah. Nyan tafwid. Nah, jika göt. Jadi, jika göt nyan dalam doa harus dikaitkan. Maknanya pun, "Ya Allah, lôn piléh kaya. Tapi lôn piléh kaya, ya Allah, jika bak droe göt." Geukheun lé Allah, berarti gata tayue piléh bak lôn nyang göt. Kon göt meunurot droe tanyoe. Tapi takheun, "Ya Allah, neupeukaya lôn." Berarti tanyoe huköm, tanyoe piléh-piléh. Geujok kaya, walau lam maté. Ka. Nyan surah jih nan meunan surah jih. Ka. Maka jih watée saát nyan rupa jih geupiléh meunurot tanyoe nyang hana göt. Tapi bak hana göt nyan keumuslihatan bagi tanyoe leubeh rayeuk bak nyang atra göt meunurot tanyoe pike. Cuba deh. Nyan gobnyan geucok sisi manfaat droe, karena meunoe meunurot gobnyan. le terjerumus ngon kekayaan daripada kemiskinan. Gobnyan hikmah laén nyang ka kalon. Ha, meunyoe nyan memang tingkatan ureuëng nyang ka saleh. Nyoe pakon nyoe kan ureuëng awam lagée tanyoe. Ureuëng awam lagée tanyoe. Tanyoe kan galak kaya. Tapi ureuëng nyang ka sanggob dipergunakan mata até, hana galak lé. Hana galak lé kaya awaknyan. Karena bak awaknyan kaya nyan bahaya. Soal tengok le kemudaratan, óh maté, jumpa-ki, macam-macam. Kan sehingga Abu Bakar pun ubé na pingan-pingan geuwakaf dong nyan. Bukan wakaf pingan-pingan, han tinggalkan bèk bak ié ni. Trok pingan. Hai dukung bandum. Hai, hana ni. Ya. Jadi, nyan hati-hati aja usaha. Jadi, nyan cerita ureuëng saleh tapi meunoe. Nyoe cerita tingkat tanyoe geuneuk, Teungku meunoe geuneuk peutimang geutanyoe sesuatu nyang kon memang ranah ilmu, ranah geutanyoe meungeutahui bèk tahuköm. Tayue huköm bak Allah. Maka jika geuhuköm cit tanyoe bunoe kaya, kan lakée beubèk kaya jika gét bak droeneuh Allah. Geuhuköm cit kaya nyan, berarti kaya gét. Berarti ka kapah lagée ni tanyoe. Betul kan? Jadi, pah lagée rencana tanyoe dan gét bak Allah. Tapi dengan syarat meunoe tafwid ilée. Meunyoe hana tatafwid, nyan hana jeulaih tu. Ureuëng sisi, ureuëng sahabat tadi tu kan, sisi iman. Meunoe kan sisi tanyoe lah, sisi ureuëng lagée tanyoe. Jadi sisi tafwid nyang pengen. Meunoe bak sahabat tanyoe, gobnyan musibah bak kaya kadang-kadang. Kemudaratan bak kaya terlebih le dalam mengganggu beribadah, dalam mengganggu bak martabat, keu ibadat lé awaknyan. Mengganggu bak martabat pokoknya, kaya nyan brat. Maka geulakée keudroe bak yatim, walaupun ka teukeudi Allah, kan cit ureuëng kaya. Meunyoe kaya, teuganggu lôn. Itu tanya oleh gua. Lagée Nabi pun apa, han jaga lah, ingat. Itu tanya oleh. Kenapa Nabi nya apa? Cocok. Tanya lah. Sehingga kon na hukum yang hidup. Cocok. Dengan kejadian Nabi, perbuatan Nabi kan dia cocok ke pendidikan lah. Ini misalnya tanya, lagée nyan cit. Ingat, terus ingat. Anda tanya itu. Memang teuingat, ya. Betul lagée tanya malam waktu likot. Saya Jumat. Teuingat, ya. Anda baru saya Jumat. Nyan, kiban cara tai itu. Masalah, Watée neuéh bunoe peue na neuéh? Itu betul. Memang kahé, betul. Ah, nyan hana tadi. Ji payah keu lé. Nyoe kan tanyoe éh. Nyoe lôn éh, lôn éh ambot. Ya Allah, lôn éh nyoe jika gét beugi lôn. Ah, tapi meunyoe ka toe ngon Jumat, hana éh lé. Nyan payah kalon jih keubiasaan. Jaga, ha, meunyoe hana jaga, hareuem, hareuem éh. Ha, atra makna tafwid likot, kadang di bak pendapat kuat. Nyang di tafwid kon bak buet nyang ka jeulaih hareuem dan kon bak buet nyang wajéb. Kon nyan, nyang ka geukoh lé likot. Ha, inan, antara dua boh ha. Jadi, dah cit nyang sunat. Nyoe, ya Allah, lôn untuk reuncana neuk seumayang tahajud, beujaga treuk jika gét beugi lôn, ya Allah. Ah, nyan, nyan. Jika gét beugi lôn. Cuma, buet sunat na nyang hana gét, na. Macam hana gét, kadang nyoe jaga treuk, oh, dah seumayang, boh. Ujong. Inan keuh geuyue tafwid. ka gét bak droe. Kadang ka hana tengok tadi tu peue gét dah hana gét. Ka. Jadi, teumasok peugah kan bak ureueng nyang geujok ubat. Geujok ubat, sidroe dokto geujok ubat. Ubat nyan kan phét. Phét nyan meunurot geutanyoe kan hana gét. Hana gét phét. Tapi, kareuna tanyoe tajak bak dokto talakée beu ék seuhat, phét geujok. Kareuna geuteupeue lé dokto nyan phét nyan gét. Nyan takheun keu lé nyoe, lôn inoe neujok keu lôn beumaméh dan beugét. Teukadang pih na, na ubat nyang maméh dan gét. Berarti nyan kheun keu tanyoe berarti ka meuteumé keu keudua-dua jih. Keumuslahatan pih meuteumé, keubaikan meunurot tanyoe pih meuteumé. Lagée kayée dan gét. Jadi kan meuteumé keudua-dua jih. Ha, ka. Boh ka. Di supaya bèk lôn jawoe lé. Maka jika ditanya, nyang badi pasti bacut, jeuem tambong liu paling. Bacut-bacut lah. Maka jika ditanya orang ni nah. Nyan baru ka tambong cerita tu, teman-teman. Maka jika ditanya orang, adakah ada ureueng mufawwid itu dapat ikhtiar pada yang dipilih? Boh ka bunoe tanyoe ka tayue piléh bak Allah. Cuma jih tapiléh keudroe lah. Nyan kan tayue piléh bak Allah bunoe. Cuma jeuet ta-usaha. Beutôi bunoe, bunoe ka tayue piléh bak Allah. Nyan ka yue piléh bak Allah, peue kau usaha lah. Kan lagée nyan pertanyaan ni. Bunoe ka yue piléh bak Allah. Nyoe Allah neupiléh lé lôn nyang bèe gét. Ikah bubu-bubu ju ka yue piléh bak lôn. Beutôi meunan dah peugah. Ha, jadi meunoe. Apakah jeuet ikhtiar mantong bak ureueng nyang ka tayue piléh, bak ureueng nyang ka mufawwid? Maka ketahui olehmu, yang sahih pada ulama kami, bahwasanya adalah ikhtiar, yakni yang dipilih. Makna meunoe, ikhtiar nyan nyang tanyoe piléh. Kan nyoe tajak keu keureuja kan pilihan droe. Sementara watée tajak keureuja meunoe, nyoe ya Allah, lôn keureuja nyoe jika gét meunoe. Padahai kan ka piléh bak Allah. Tapi nyang ka meusungguh-sungguh keu droe nyoe. Dan tiada cedera pada tafwid. Usaha nyan hana cedera bak tafwid. Pakon? Karena menurut tanyoe, usaha nyang gét. Menurut tanyoe, usaha nyang gét. Tapi, na muslihat nyan tu teuma. Jadi, nyang tayue piléh bak Allah, nyang muslihat bagi tanyoe. Dan yang demikian itu bahwasanya makna padanya meunoe, apabila adalah baginya salah pada mafdul, maknanya, kemuslihatan bak nyang leubeh. Mafdul kan, meunyoe keuneuk meunoe, antara gasien ngon kaya, kaya nyan mafdul leuheueh. Ha, kan? Mafdul leuheueh. Jadi, apabila ada baginya kebaikan bak mafdul, bak kaya dan muslihat. Yakni ada kebaikan pada yang kurang, seperti bahwa ureueng nyang sakét berkata ia bagi tabib, ha, iyalah, "Jadikan di dalam obatku air saka." Ha. "Dalam obatku air saka. Jangan air gandum dan syair." Neuboh lam ubat lôn, ie saka. Ubat gét. Kau ubat, ubat gét. Menurut tanyoe. Saka fudul. Antara phét ngon mamèh to lagèe. Kan ada mamèh. Ha, rupa jih meusaho antara kebaikan menurut tanyoe dan kebaikan kemuslahatan bagi tanyoe. Pada dasarnya kemuslahatan hana nyoe pun, tapi kedua-dua jih paih. Nyan meunan. Sakat, jangan air gandum syair. Nyan ka na phét. Apabila adalah begitu, tapi kemaslahatan pada keduanya, supaya hasil begitu kelebihan dan kebaikan. Keduanya, kelebihannya, kebajikannya. Peue makna kelebihan? Takeu. Mamai. Nyan ka nyang fudul. Awak nyan kebajikan dari mamèh nyan jeuet that lom. Karena itu antara kebaikan dan kelebihan terkadang hai tem tahu jih. Hai tem tahu. Ha. Keduanya, maka demikianlah hamba apabila memohon. Kan nyoe kan tameudoa. Ya Allah, neupeukaya lôn. Ha, meunan. Kan na. Bunoe ka tayue piléh. Maknanya ka talakée. Meunan keuh kheun memohon akan Allah. Peue talakée? Bahwasanya nyang geutanyoe lakée bak Allah nyang seubeuna jih menjadikan kemuslihatan itu pada barang yang afdal. Nyan nyang seubeuna jih. Nyang tanyoe lakée bak Allah, kemuslihatan bak barang afdal. Beugét bak kaya. Beugét bak sehat. Nyang talakée. Dan dijadikan sebab baginya pada demikian itu, supaya berhimpun baginya kelebihan dan kebajikan keduanya. Hanya bukan sebab. Nyang jadi beutôi. Semakin kaya, semakin le diseudeukah. Semakin kaya, semakin le diinfak. Semakin kaya, semakin brat bak taat. Ya, berarti meutaho antara kelebihan dan kebajikan. Dan tetapi dengan syarat ini, jika memilih Allah Taala baginya baik pada dalam yang bukan afdal, maka kemuslahatan jih redha dengan demikian itu. Terkadang talakée kaya, nyang na negatif, nyan syarat terlebih baik, leubeh gét gasien daripada kaya, gasien redha. Tateukeudi lé tanyoe, meunyoe kaya, roh maté. Maka jih, karena bunoe tanyoe ka tayue piléh bak Allah, geuteupeue lé Allah, nyoe ureuëng nyoe kujok kaya, maté. Maka karena geuyue piléh bak lôn nyang muslihat, nyang lôn jok, berarti lôn piléh gasien. Dengan syarat, gasien bunoe redha. Nyang syarat. Meunyoe gasien protes, nyan teuk na cerita bak qada qadar. Kiban cara bak posisi teuh ida. Ya, nah. Bukan. Maka jika engkau kata, maka karena apa adalah hamba itu bahwa memilih yang afdal dan tidak baginya memilih yang aslah. Pakon bak geutanyoe nyang geuyue piléh nyang afdal, hana geuyue piléh bak geutanyoe nyang leubeh jroh keu geutanyoe. Geuyue piléh, pakon geuyue piléh bak geutanyoe nyang afdal. Memang geuyue. Piléhlah nyang afdal. Tapi hana keu piléhlah nyang leubeh jroh. Ha, mana? Pakon meunan? Meunoe saja. Maka ketahui olehmu bahwasanya parak antara keduanya, antara kebaikan dan kelebihan, oh, apa nak tu? Kebaikan dan kelebihan dan kebajikan. Jadi, bak leubeh na baik. Ha, jadi beda antara kelebihan dan kebaikan leubeh mangat. Karena meunyoe kaya kan leubeh ke. Ha, nyang farak inan. Ketahui olehmu bahwa sungguh farak keduanya, bahwa hamba itu dapat diketahui akan afdal daripada kelebihan. Gét bak leubeh, nyan diketahui. Peue makna? Kaya nyan leubeh hayeue, kaya nyan leubeh paih. Ha, meunan. Ilôp dalam ulée. Ya. Dan tidak diketahui akan kebaikan daripada fasik. Tapi, bak kaya bunoe, peue gét bagi tanyoe, peue brôk bagi tanyoe, hana tanyoe teupeue. Inan kheueh fungsi tafwid. Tanyoe tayue piléh bak Allah nyang hana tateupeue. Karena bak geutanyoe teupeue nyan, hana meusti gét. Bak tanyoe teupeue keulebihan, hana meusti gét. Inan liyue tafwid jih. Supaya dikembali akan dia dengan hukum. Bék tahuköm laju. Beukaya lé. Peue makna? Boh gét boh brôk kaya. Nyan ka tapeugah huköm. Hanjeuet. Ha, kemudian maka, makna ikhtiarnya itu akan yang afdal. Ka, makna ikhtiarnya itu akan yang afdal dua, berkehendak daripada Allah, yakni memohon dia bahwa dijadikan salahnya pada barang yang itu yang afdal. Walau maka jih lé geutanyoe nyang takeuheundaki kon lagée nyan. Nyang takeuheundaki lé geutanyoe bak nyang afdal dan bak nyang salah. Nyoe geutanyoe bak nyang leubeh dan keubajikan. Nyan nyang takeuheundaki. Sehat, takeuheundaki sehat dan roh laén dalam ibadah. Takeuheundaki manyang pangkat dan berbuat taat. Manyang pangkat bak afdal. Afdal. Berbuat taat. Untuk kadang meunoe, mungkin manyang pangkat, mungkin jadi péng anu buat nyang bék manyang pangkat. Ha, meunan. Ha, nyang tayue piléh bak masalah nyang keumaslahatan bunoe, manyang nyan tayue teupeue nyan adalah keulebihan. Tayue teupeue. Tapi gét dan hana gét, hana teupeue. Inan kheueh tafwid. Ya Allah, neupeumanyang pangkat lôn, ya Allah, jika gét beugi lôn. Ha, ujong. Cara teudoa jih meunan. Teungku, berarti meunyoe jika gét bagi lôn. Jika gét, ha. Berarti hana iduek di. Jadi, taserahkan. Nyang kiban dia. Tapi kon segala sesuatu itu kon taserahkan. Toh nyang menurut tanyoe, adanya enam ratus doh, cuman kon mandum taserahkan pakriban keputusan Allah Taala. Berarti nyoe untuk nyoe lah kan. Ya. Hana iduek keu dia dah. Meunoe. Maka jih ka geupindah na. Nyang takheun lé geutanyoe jika gét bagi Allah, nyang hana ileumèe droe tanyoe. Beutôi meunoe. Meunyoe kaya, ka kaya, nyan na ileumèe tanyoe na. Beutôi, meunurot tanyoe kaya nyan gét. Na kah? Ha. Jadi, karena na ileumèe bak geutanyoe, kaya nyan gét geuyue useuha beu ék kaya. Ka. Tapi, hana ileumèe tanyoe na, oh kaya nyan gét han bagi tanyoe. Nyan hana. Hana ileumèe. Hana tapeupasti lôn oh kaya meutamah taat hanjeuet. Ataupun lôn oh tamah kaya meutamah maté hanjeuet cit. Tapi hana teupeue lôn tanyoe oh kaya tu, peue tamah taat, peue tamah maté. Jadi nyang tanyoe kheun meunoe, "Ya Allah, neupeukaya lôn, jika gét bagi lôn, kon kaya jih." Keubaikan dari kaya nyan nyang teupiléh. Kaya kan kaya apa? Geuyue. Berusahalah untuk kaya. Karena kaya nyan leubeh. Berusahalah untuk kaya. Tapi oh ka kaya tanyoe tu, peue gét peue brôk, nyan hana tanyoe tu, nyan nyang teupiléh. Sebenarnya nyang teupiléh efek dari kaya. Karena hana tanyoe tu. Kon kaya jih. Maka inan geupeugah wajéb berusaha, hana wajéb na pun muphom jih. Wajéb berusaha karena menurut tanyoe usaha nyan baik. Begitu. Karena takheun lé tanyoe bunoe, "Ya Allah, jika gét," Allah geupiléh teuma keupada tanyoe mandum. Lheueh diusaha, lôn jok nyang terbaik keupada jih. Meunyoe lheueh diusaha lôn jok kaya, maté jih, han lôn jok kaya walau ka diusaha, lôn jok. Tapi mantong nyang terlebih gét. Ha, jadi pada dasar jih, nyang ka piléh kon bak kaya jih. Efek kaya jih. Ha, inan ka piléh jih. Itu tu. Meunyoe bak Nabi na doa-doa untuk keudroe bak kelompok yang sedikit, termasuk ureueng miskin, itu juga keudroe nyan penyeimbang, ya, nah, kalau Nyang fadilah. Fadilah. Meunyoe kheun geutanyoe nyan, awak nyan bak martabat, efek jih lagèe nyan. Efek jih. Nyan awak nyan tingkatan awak nyan ka berpikir tingkat nyan. Meunyoe kheun tanyoe ka kali-kali jok, toe leubeh seulamat di antara ureueng kaya dengan gasien. Leubeh seulamat bak gasien. Lagèe gasien jok. Tapi tanyoe nyan han trok bak posisi nyang keunan. Mantong peureulèe han takeujeuet piléh keudroe na. Meunyoe takeujeuet piléh, piléh ju gasien. Meunyoe takeujeuet. To keujeuet na. Piléh gasien le. Han takeujeuet tanyoe na. Maka di saat han takeujeuet, idéh keu keudéh. Tapi bagi ureueng nyang ka keujeuet, jeuet piléh ju. Lagèe Nabi, geupiléh ju lom. Ya Allah, bah teunang lôn. Neupeudeh lôn tahu ureueng nyang gasien. Nabi keujeuet. Tanyoe keunan. Jadi di saat tanyoe han takeujeuet, tanyoe piléh bak Allah. Tu tahu tu ada geupiléh kaya nyoe, maslahat nyoe, gampang lom. Ya, beuna. Ka. Meuhuköm demikian itu bèk deh. Maka ketahui olehmu, nyang meunan, akan dia. Inilah jumlah yang daripada aluf-aluf ilmu dan rahasia-rahasianya ilmu, dan jikalau tidak hajat itu berkehendak kepadanya ilmu nyan, niscaya tiadalah kami sebutkan. Nyang ka halus ngon jih nyan. Seandai jih kon nyan nyang brat that kesalahan bak geutanyoe karena menghukum sesuatu yang hana droe pun, hana peugah ilmu nyoe. Ha, karena ilmu nyoe ka termasuk ka tinggi sebenarnya. Ha, sehingga ilmu efek ho laén nyang hana ngerti tu. Cuman harus lôn sampaikan, pakon supaya lé geutanyoe bèk tahuköm sesuatu yang memang hana keusanggupan. Hana peugah. Ka keuh lôn peugah sekedar mantong. Sebenarnya pembahasannya panyang that mantong. Lôn peugah sekedar bayangan supaya jeuet bèk salah pakon lé geutanyoe peureulèe tatafwid kepada Allah. Nyang tatafwid jih peue, peue usaha jih, peue efek nyan nyang keuneuk jelaskan. Bèk salah paham. Ha, keuneuk jelaskan lagèe nyan. Maka ilmu aluh keu nyan nyoe. Nyan ureueng nyang hai keuneuk kheun, "Ya Allah, neupeukaya lôn jika geuh beugi droe." Hai keuneuk kheun, takot hai kaya. Nyoe jumlah, jumlah, jumlah yo. Bèk na peugah teupiléh geuti lé. Oh, nuai, "Ya Allah, peukaya ku, ya Allah, peupanyang pangkat ku jika geuh." Bak kheun jika geuh nyoe kadang tu hana geuh, hana beuliah deh. Ka hai jikheun. Lagèe ureueng hai keujeuet doa keu Palestina, ureueng nyang jago kiamat. Maka hana mampu pike. Jadi ketakutan kedua orang itu dah, bang. Ah, cing wai kata dia. Ha, nyan contoh jih, ha. Ya Allah, nyoe lôn ka lôn calonkan keu droe untuk jeuet keu anggota dewan. Ya Allah, meunyoe gèt bagi lôn, neupeureuloh, meunyoe han gèt bèk. Cing wai nyan. Nyan sebenarnya. Maka jih kan cocok dengan surah awai, cocok dengan surah Hudaybiyah. Pada inti jih, pertama ketidaktahuan dan yang kedua sebenarnya peue mantong yang geujok oleh Allah nyan sebenarnya di sisi Allah itu lebih baik. Tapi itu terbaik. Ah, itu terbaik bagi dia. Ah, maka jih karena hana sesuai dengan nafsu, ya, protes. Ya. Masa lom meunoe? Kayo kerja, protes, pakon. Yang protes nyan sebenarnya tanyoe hana sesuai dengan nafsu. Yang tanyoe protes nyan. Meunyoe keuneuk mantong teuga keinginan nafsu ngon patéh piléh Tuhan. Nyoe keuh nyang geuyue seimbangkan inan. Na yakin ubak Tuhan han. Sebab tanyoe meunoe, kan tanyoe na pilihan nyan óh ka rayeuk ba. Óh ka rayeuk. Peue makna óh ka rayeuk? Óh ka na teunaga. Hana sadar geutanyoe nyang bahwa piléh Allah nyang terbaik geutanyoe dari ban bayi phon. Seandai jih meunan ban lahé geutanyoe, bék geujok rahmat Allah geutanyoe, geucampakkan lam até mak geutanyoe keu beuncang nyoe, geucok luwa rot tingkat geulhong geuh. Nyan meunyoe hana geujok rahmat, meunan ban lahé, geupeuduek laju lam até mak keubencian. Nyan ulée-ulée uyok lheueh nyoe. Hai teuma, hai teuma udeb. Teuma rahmat inan geupiléh lé Allah nyang terbaik keupada tanyoe. Meunan lahé tanyoe lam donya geujok lam até mak kasih sayang. Geupeulimbot, geujaga bak jamok, geubri bu óh gét, geuayôn óh gét. Óh ka keu bacut tanyoe ka jeuet teumikir, droe Tuhan bék piléh lé keu lôn, piléh keudroe nyoe lôn. Inan sombong nyoe. Kesombongan tanyoe nyang jeuet keu adeueb bagi tanyoe hana sadar kamu ketidakmampuan awal. Di saat lôn jok bacut keumampuan langsung ingkar keu Allah. Lôn tayang bak awak droe, meunyo hana tayang jika kuyue caku dari bak manyak amboi bai. Meunyo hana tayang. Tapi lôn tayang bak awak droe. Lôn rahmat lôn keu manusia nyoe. Maka sebagaimana sadarlah rahmat lôn nyang terbaik untuk geutanyoe dari ban bayi phon, an ka rayeuk, an tuha lôn, rahmat lôn teulalu le. Maka sabarlah ateueh pemberian lôn. Ha, nyoe jih, tasaba that goe, óh geuôt lé mak teuga keuneuk jukée ka taba até, ata hana tabeureuntah. Oh, ka keu beureuntah. Inan geuyue pike dan tanyoe. Ha, supaya bék ingkar. Nyang kan, nyang keuh nyan peugah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Geuneuk cuba lôn jok bacut keukuasaan, ingkar han. Meunan geujok keukuasaan, ingkar jih. Nyang geupike tanyoe keu arah nyan, supaya arah pikeran tanyoe sadar akan rahmat Allah. Apapun yang terjadi keu tanyoe, Allah kasih sayang terhadap tanyoe. Pakon? Karena kasih sayang dari awal that. Nyoe kon tinggai bacut-bacut teuk nyoe keuneuk maté. Kan meunan makna jih. Meunyoe udeb tanyoe uroe nyoe ka 50 thon, ma 50 thon ka 2/3 udeb, tinggai 1/3 teuk. Bunoe cit ka tateurimong kasih sayang, tapi bak 1/3 teuk bantah kasih sayang Tuhan. Maka manja meungileuen. Tiga-tiga kamu titik-titik. Jadi, keuhai nyoe ileumèe nyang halôh-halôh dan cukup penting sebenarnya hal-hal nyang lagèe nyoe, walaupun peugah nyang halôh, jikalau tidak hajat, sebenarnya niscaya tidak aku sebutkan, karena bahwa harus sebutnya daripada ilmu mukhasyafah. Karena nyoe sebenarnya ilmu mukhasyafah. Ha, awak teubuka hijab nyan deuh geukalon gobnyan keubaikan dan hana geuh. Deuh geukalon, seperti bahwa aku simpankan, ikhtisarkan arti faedah yang meumada mantong di dalam kitab ini, dan aku kasad menyatakan supaya memberi manfaat dengan dia. Apa? Fahaul ulama dan ureuëng nyang mubtadin pula. Berarti nyoe, manfaat dengan dia pula berarti. Walaupun naha, manfaat dengan dia pula ulama-ulama, adak ka jeuet ulama, nyoe peureulée. Dan ureuëng-ureuëng nyang mubtadin, apalagi lagée tanyoe peurmula macam. Cit peureulèe that tatukéh ileumèe nyoe bak keucut. Bèk teulalu ibeudôh bangkeue, igrot lam parik. Tahu dah? Teulalu ibeudôh bangkeue. Jadi, keupeureumeuleuan nyoe peureulèe cit. Pula, insya Allah, ya, ka geutapeuék kan? Ha, insya Allah Taala, wallahu waliyut taufiq. Nyan teungoh baru meuawan. Bak Allah. Hah? Jadi, ka mengerti bab tafwid likot tadi, kan? Jadi, lagèe nyan panjang lebar pembahasan nyoe penting, beutama mengerti bacut, pakon di likot peureulèe isi.